Suara kodok. Suara kodok. Sawah-sawah. Suara kayak gini ya, Pak. Tuh, jangkrik ini. Gua mau kalau di sini tidur bawaannya. Dingin. Sampai mertua bilang tidur mulu. Di sini gua bingung ngapain. Ngomong Sunda kan udah lancar gua ngomongnya. Tadi bukannya lewat sini ya? Ini jalannya itu mau jalan susah. Cianjur. Wah, yang ronda kosong. Nggak ada yang ronda. Udah pada tidur orang-orangnya. Tuh. Wow. Sampai